Nefret ettiğiniz birini öldürtmek istiyorsunuz. Bu bir yakınınız da olabilir, bir rakibiniz de. Kime başvurursunuz? Bir kiralık katile. Kiralık katille bir kafede buluştunuz ve onunla konuşmaya başladınız. En sonunda parayı masanın altından uzatarak onu yok etmesi gerektiğini söylediniz. İşte tam da bu noktada kafeden dışarıya çıktınız, birden polis arabaları geldi ve tutuklandınız. Birini öldürtmeye teşebbüsten. Çünkü konuştuğunuz ve kiralık katil zannettiğiniz kişi aslında bir polisti. Sizin görüntünüzü ve sesinizi kayda aldı. Hitman, bir sürü filmde karşımıza çıkan suikastçilerin hikayesini farklı bir açıdan anlatıyor. I realized not everyone fantasized about the same hitman. Every sting operation was a performance, and each arrest was like a standing ovation. New Orleans polisine teknik olarak yardım eden, bunu bir ek iş olarak yapan ve bir gün kendine aniden işte bu suikastçı rolünü oynayan biri olarak bulan bir profesörün hikayesi. Ki kendisi felsefe profesörü. Bu da ayrıca bir ilginçlik. Yönetmen Richard Linklater zaten ilginç hikayeleri bulup çıkaran ve karşımıza değişik filmler getiren bir yönetmen. Mesela onun üçlemesini unutmak mümkün değildir. 1995'te Before Sunrise, 2004'te Before Sunset ve 2013'te Before Midnight bir çiftin yıllar içerisindeki birlikteliklerini ve hayat ve her şeye dair tartışmalarını aktarır. Keza yönetmen de dahil 3 dalda Oscar adayı olduğu Boyhood filmi. Bu filmde bir çocuğun gerçek yaşamdaki yıllar içerisindeki büyümesini takip etti mesela. Gerçekçi animasyonu A Scanner Darkly unutulmaz. Bu filmde de çeşitli kılıklara girerek sahte suikastçıyı oynayan karakter bir gün genç ve nefes kesici bir kadınla karşılaşınca tabii ki işler farklı bir yörüngeye girer. Ron, complicated. Madison. Remember the lady came in trying to have her husband killed that we let go? No, that he let go. Yeah, her husband was just found dead. I'm sorry, what happened? Yönetmen Richard Linklater, gerçek hayattaki bir karakterden yola çıkarak bu filmi çekmiş. Filmde suikastçı rolünü oynayan karakterimizin adı Gary Johnson. Gary Johnson, gerçek hayatta karşılığı olan bir insan. Richard Linklater bu ilginç karakteri alarak sinemaya uyarlamış. Fakat maalesef hiç yüz yüze tanışamamışlar ve filmin geliştirme aşamasında Gary Johnson hayatını kaybetmiş. Filmin adını Hitman diye görünce sakın bir aksiyon filmi izleyeceğinizi düşünmeyin. Ama şunu bilin ki Richard Linklater'ın imzasının olduğu son derece zeki diyaloglarla çok zevk alacağınız sahneler var. Tabii ana karakter felsefe profesörü olunca ve filmdeki bazı sahnelerde onun derslerine de girince karşımıza farklı fikirleri olan bir film çıkıyor. Öncelikle kendimizi tanımamız gerektiğine dair bazı fikirler ve hayatımızı nasıl yaşamamız gerektiğine dair epey uçuk öneriler. Yalnız şunu da söyleyebilirim ki film yer yer hantallaşıyor ve biraz da seyircilerden sabır istiyor. Ve filmin bu zaafını da başrol oyuncusunun sevimliliği, sempatisi kapatıyor gibi. Gary Johnson'ı canlandıran Glen Powell özellikle Top Gun Maverick'ten bu yana yeniden seyircinin kadrajına girmiş bir oyuncu. Ve bu sıralarda da oldukça ilgi görüyor. My name is Gary Johnson, and my simple question for you is, who is your hitman? We'll see. Glen Powell'ın karşısında ise canlandırdığı karakterle ilgili sürekli şüpheler duyduğunuz Adria Arjona var. Sonuç itibariyle Hitman'in suikastçı ya da tetikçi kavramına farklı bir bakış açısı getirdiğini, bunun için de ilginç olduğunu söyleyebiliriz. Bu film dünyanın birçok ülkesinde Netflix'te yayımlanıyor. Fakat Türkiye'de sinemalarda gösterimde sadece. Please don't let me be misunderstood.